sorobotiro senchira yobwagare mangana rengete chikura baigo mwancho muligereria serikali anene nigo yaboliwe gosegeta bananchi aso kweli kia kubwata chikura elio bachiko bachora baraya bubaganitie goche kubakonya sobachole bonene boli bosyo ukwana se wodi ya Magwagwa ibunge ya North Mugirango county ya Nyamira. Dr. Walter Nkundi Chanua niga abaganirira abanyamira wesokia sobonge na kubwata chikura asabaigo asegetire serikali yanenenerie county okwanera omuchandoro lekanire bwangu igabwe bonus asaba limebeke meliye chae bagendrete korera na kororumbia asokwewa e bonus enkemono asumwa koyo wechibesa. Mimi kama Walter Chanua ningetaka kuwahimiza watu wote wa Nyamira, hasa vijana wale ambao hawajawahi kuchukua kura, wajitokeze kwa kipindi hiki ambacho tumepata IEBC ikiwa imefungua ili wapate kuchukua kura na wapate kuchukua kura zao. Tumekuwa na wapiga kura wachache katika Kisii na Nyamira counties. Na wakati huu tulitarajia kwamba tunapoandikisha tupate kuwa na wengine wengi ili tupate kuwa zaidi ya wapiga kura milioni 2 hapa Kisii county peke yake. Kisii na Nyamira county peke yake. Kwa sasa tuko karibu takriban 350,000. So tungetaka tuelekee mpaka tufike 1,500 katika county ya Nyamira. So sisi tunawahimiza vijana na ndio tegemeo la county hii yetu, hasa majenzi wapate kuchukua kura haraka iwezekanavyo. 40 shillings per kilo neje sinyinge igonto tagete tumanye serikali yatotevinga ninki kia wero muchando ase county yetu ya Nyamira. Noboli mibweto botali gokorubia na ende ninki botali gokorubia ese county ya Nyamira elinde tonyore production yechai eregiredi kiana into tokonyore faida irinda bali banyare kwegokeria yonto bwato muchando abantu baito be county ya Nyamira nkorera bale abali baito nkorera bale lakini naende tuligererie ntoganirie maita agriculture ni get devolved omuntu teneto bole mimone se county ya Nyamira ne governor tali president igoto wenete tuligererie county omo governor anyare go advice accordingly alent extension officers au ba advice abalimi nganinki obolemi wenete gokorwa na kibogo korwa elinde tonyo